hè. Jao? Duwe. Jao. Loup eve mit dich mei. Duwe mooi in koffer noe. Mós ich eigelik zoe d'n arm zoe óm mich haer kinne lègke, hè? En dan zoe. Hoppa. Zie, dao kump ze weer. Ich zal mer det zachte brood gaeve. Zo, kinne geer weer op 't eiland gaon zitte, hè? Of ich bön toch ouch zoe blij veur jullie zoon. Jao. Ich bön toch zoe blij veur jullie zoon. Det is nog gered. Hè? Hoop ich ouch jou neet zoe agressief te benadere. Hè? Noe ein foto gemaak van ze alle twee.